Chica chica impilo iliviri radikeli ngajiki viri liya chica chica impilo iya chica chica ukhala akusizi masijabuleni impilo iliviri impilo iyajika nakithi kuzothinta dala ngicela usise ngithinta impilo yami ngibeke idolo phansi ngicela kuke mdala ngiphume kwezenhlupheko impilo soft life ngigcina umama ekhaya kanye labakhaya impilo imali ngiyayicupha mina imali ngiyayicupha manje sendamafona ayi-2 mina afana bangalibhala kana mana ngicheck ifacebana manje le-smart for you kathesi ngingene kuma-Facebook lapha manje mana ngingene ku-Facebook la unjani abantwana futhi Abantwana bazile kunjani? yayibona le manje ifoni yabona Uthithe ngaphi ifoni lemdala? angithengile sishayela amadili lapha yabo Lani ngaphi? nansi sengethu Ngizothwalana phela amapolisa ayidinga. Azizithini lapha. alali ngawali fana ngithenga ijesi entsha mfana mechisayo lezicapha ndoda ngini omunye umfana nje Badala ubone 1. nje hayi bona le imdalile into zami eziningi le Si. Badala Darling, ukhetho khaba ngeke ngizime odifiziyali member uyisiya into sebenza ngathi ndoda ngisebenza uba ipolisa la eche zwana indaba ngani ngora zwana phela kuqatsha phela yabona ngiba lipolisa una mali zwana fanami uyayifuna yini 150 fanami dollars ngizakugaya mfana wena kumele ukwenza ukunika amafoni umuntu ngitshela amafoni ebantwini yabo uwaletha kimi so siba yi-2 ikru kumbe kunomunye every after 2 weeks 150 mfana oyo hamba lapha namhlanje mfana ifoni yami ngithembe mfana ngithembe ukuthi siyahambe embophisi njani mntanami right selifike nini ngapha dawu ababi ifoni yami lela ngithembisa yona yabona mntanami ifoni yakho ifoni mangitshentshela ifoni khonapha baba mna ngiyela indawo nafuna ifoni yami mana baba hayi ngizangathi uyithatha so yakho kule mali yami la hamba uthenga ngayo hayi wona dlala amagame khonapha dlala amagame dlala game ungaqeda ifoni yami umlilo fana ngizala amagame la uqobo ufuna kabani ngabo baba uthethe hayi kuthiwa hello angitsorile kuyifoni lapha kudlalisa ngumntwana uthi umdala khona ukuganyile fise ngithethe vele shap mntana utshela uba kakuthi ifoni ngithetha lapha zakuphathele sure ipolisa yana kushawa nifoni yami naledi ngithembe ufuna ngithayi umnikelele ngisambe nje usiphuzana khona sap uthanda umuntu yisimumo darling ukhetho khaba ngeke ngizime Very poza la. isifanani afama namadili si yani so mfanani siwahamba uthanda omunye umuntu manje ngasaba usaba ukuthi lamadila awufaka manje hayi dilisi yenza awufana mawuyezi mfanani aphela ungaphambi kabuhlungu phela boss zwanini phela mfana wakho kusakhuluma indaba yani siba yiphila wena wathi siba hayi zwana lo batha kwenzi sijwayela zwana phela ngikutshela ibizo lakhe lo ngu-JJ yakhe uJ lo ngu-Profit J lo ngiqatshe kaThesi vele zwana suzu confused ngokuthi vele yakulokhu ubhizi usiconfuse esisokwani la zwana phela sikhuluma amadilema inamba zendaza imali ngizalithumezela namuhla lingakatshoni ilanga vele sifikile hayi thina sifuna test ile yami ifuna test zwana phela imali yami kaThesi vele
So kumele ngiphume ngebhenki ngithathe imali yami. Aye wena badile. Sipho utanzi. Simfanana. Asihlise ngayo phela siba ngale ngalizama phone. jika yeah sure zinto vele zizoshintsha sure noma usenhlungu Ngiyangithanda. Sohlele thanda mina. Sengile mali. Dala. Hamba. Sesitholile phela. Into kashile ifoni yana phela. So khona ngizama phela sisithatha ngale phela. Saba. Siyahamba namuhla le location sisitholile. Siyamthatha phela umfana ngaphethe ifoni. Izinto ngalo umfana nomdala ayophila. Isithombe. Kodwa into khona una zange ngimemba ngithiwa umathoni umfana ngithiwa umathonisi. Oh. Lo mathonisa laba sebedilwa laba sebedilwa phone. Ngiyabona sibili. Alright, Jesuya. Oh, darling, ukhetho khaba. Awuphele. Wi-Fi la. Ngiyafala futhi. So yinani? Lama sami ngiyatshonta phela afana emabhosi. Ya kodwa ku-right. But manje nabe ngikhuluma ukuthi setshontshe emsikeni. Amagrosa kuzasihlula. Hayi emabhosi lapha la hayi sapomba ukuthi amadili nje mbijana ndama materials. Ku-right sweet. Me phela mina ngiyasebenza ina shift namuhla. Siza kubona lokho sakhuluma efonini. Madala ifoni yakho ithiye ngaphi? Ndothi ngikhohle endlini. Vele ngisakwazi kodwa ngikhohle endlini ngoba bengidakiwe endlini vele yike njalo ichago. Wona sisakhuluma na. Mana ngisebenza lapha ngisafuhlana nompolisa lwana yabona la amadili. Bona mekela nje ngihlanganisa izinto la. Uhlanganisa izinto zonke. Vela kunjela indaba yakho ifoni yami ngakho naphi yangiqoyela ngwane yanyokushaya ngebhadi. Kunani kimi? Dala kulimpela hanini labantwana. Dala lizeni. Ngiyakutshela ukuthi wena thula ungakhulu. Mana lokho ngithenze ukuyakho nini namuhla. Mina sami. Enzani noma la? Alimpela nini? Sambona. Ikhandri yonke thina sidlisa umuthi.